Hai, nyang keu nyan hikmah tabeuet tapeutrang. Bèk lam ulèe droeneuh inan ka meuthon-thon hana soe peuglah, lam ulèe lôn ka seu-uem hana kutupat peugah. Keu cukôp hék deh cit. Meutamah brat salah lom-lom bak niet ladôm. Saja lôn seumayang malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban nyang cocok padum rakaat taseumayang? Jinoe bèk ilèe tajaweueb padum rakaat. Nyang yue seumayang lé soe yue? Nyan phon peurtanyaan. Keupeue tapiké keu rakaat? Kadang-kadang cuma soe yue pih tan. Ka nyan, nyan ilèe phon. Nyan jaweueb nyan ilèe phon. Nyang yue seumayang soe yue? Hai nyang kon seumayang Maghrib Isya, nyang kon seumayang tahajud, nyang kon seumayang witir, nyang hana sie seumayang suboh, nyan cit ka barang ka rutin. Nyang seumayang nyang maksud droe mungken na seumayang laén. Nyang seumayang itu sendiri soe yue, bèk ilèe tapiké keu rakaat. Masalah keu rakaat itu takalon. Nyoe hanjeuet biasa. Keupeue biasa? Jangan membenarkan yang biasa, tapi coba biasakan yang benar. Peue makna lôn tanyong soe yue? Peue Al-Qur'an, peue hadis, peue na geupeulaku lé sahabat, peue na geupeulaku lé tabi'ut tabi'in. Ka meunan jih. Nyan makna soe yue, ka meunan iran, soe yue Teungku Imum peugah peue man. Kon nyan keupeue Teungku Imum. Teungku Imum nyan kon sumber syariat. Kon sumber syariat. Atau Teungku Bileue geupeugah peue man, geupeugah keu jak meunurot seumayang. Man Teungku Bileue tanggung jaweueb tu. Nyang syariat Al-Qur'an, hana lam Qur'an lam hadis, hana lam hadis lam ijma, hana lam ijma na qiyas, dan seterusnya. Maka pertanyaan, bèk ilèe taneuk piké jinoe keu jumlah rakaat, bèk ilèe taneuk peutrön ngon kalkulator, dubna jumlah rakaat. Keupeue tapeutrön ngon kalkulator ilèe? Nyang yue seumayang ilèe soe? Jangan-jangan cit meureueng yue seumayang hana meusoe lom. Soe yue seumayang? Hana sie seumayang Maghrib, hana sie seumayang Isya, nyan cit ka seumayang rutin. Seumayang wajéb, hana sie seumayang tahajud, cit ka tapeulaku, hana sie seumayang witir, nyan ka seumayang tiep-tiep malam na. Hana sie seumayang suboh atau seumayang sunat fajar. Nyan cit ka kuwah meuruwah lambu. Nyoe nyang kuwah hana meuho ruwah, soe yue? Na jawaban? Hana jawaban. Meunyoe hana jawaban, kiban taneuk peugah jumlah rakaat? Meureueng yue hana meusoe lah. Kiban, napah ngon droe. Tiga that keunoe. Ha, ya kiban. Keupeue tapiké keu jumlah rakaat? Nyang peurtama, ureueng yue hana meusoe. Nyang keudua, peue seumayang hana muphom. Meunyoe masalah seumayang Maghrib, atra barang kuwah meuruwah lambu. Seumayang Isya kuwah meuruwah lambu, seumayang tahajud kuwah meuruwah lambu, seumayang witir kuwah meuruwah lambu, seumayang sunat fajar singoh atra suboh, cit atra na sabe-sabe kuwah meuruwah lambu. Seumayang suboh kuwah meuruwah lambu, kuwah nyang na meuho ruwah lé awak nyan soe yue? Enteuk lheueh nyan barô tapiké jumlah rakaat padit. Nyang kiban na meuri brat. Hai, nyang keu nyan hikmah tabeuet tapeutrang. Bèk lam ulèe droeneuh inan ka meuthon-thon hana soe peuglah, lam ulèe lôn ka seu-uem hana kutupat peugah. Keu cukôp hék deh cit. Idroe lam ulèe nyoe mulai SD sampai ngon hai ka pensiun mak neukeureuja han tuho mé, ho keumé nyoe ka taseu'uem lam ulèe ka meucak. Peue nyoe tanyoe peue kon ka lagèe teumuet karab beureutoh inan. Lagèe-lagèe ureueng keunong peunyakét biréng ngon keu that trép-trép beureutoh. Alèh nyan ilôn nyang na lam ulèe hana soe peugah. Nyoe jinoe ka lôn peugah atra lam ulèe lôn. Keumudian ka tacungké atra lam ulèe droe. Peurtanyaan jih soe yue? Na ayat, na hadis, ijma, atau qiyas, atau pusat, atau na peulaku sahabat, atau tabi', atau tabi'in, atau ulama salaf, ulama khalaf. Na jawaban? Ha? Kan peue atra nyang takiyah? Nyang takiyah nyan peue atra? Kan kiban cara beuntuk beukiyah. Hana meuteupeu meukiyah api. Ata taneuk kiyah barang kapeue keu na makis, na makis aléh. Contoh, lam hadis na zakeuet gandom. Nyoe padé hana lam hadih. Dakeuet padé lam ayat hana, lam hadih hana padé. Hana. Jeuet lom Quran laju, beumeutuléh padé arus. Hana. Beumeutuléh padé lam hadih, han meurumpok. Jeuet lom ju Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Tirmizi, Nasai, Ibnu Majah, bina lom laju. Tu Tabrani lom laju. Meunan cit Quran lom laju 414 boh surat, atau 6600 sekian segala macam, cit lom. Meurumpok dakeuet padé, han meurumpok. Nyang na lam hadih jakeuet gandom. Keujeuet alasan gandom wajéb jakeuet. Karena jeuet keu qut balad. Lam nanggroe nyan ipajoh gandom dan watée ipajoh jeuet keu makanan dan mengenyangkan. Watée ipajoh jeuet keu makanan dan bisa mengenyangkan. Meunyoe nyan alasan qut balad atau qutan mudakharan, jeuet keu makanan nyang bisa mengenyangkan, maka padé keu jeuet cit keu qut balad. Di Indonesia tapajoh keu padé breueh dan bisa menjadi makanan yang bisa mengenyangkan. Maka padé nyoe geukias keupada gandom. Keujeuet jeuet geukias, sama-sama jeuet keu makanan yang bisa mengenyang. Artinya, sesuatu yang belum ada nas dalam Al-Quran, belum ada nas dalam hadis, dikiaskan kepada sesuatu yang telah ada nas, baik nas itu Al-Quran atau hadis. Jeuet geukias peue han? Jeuet, karena sama ilat, putra ilat, sama alasan, putra alasan, sama-sama bisa mengenyangkan. Nyoe keu nyoe baru lahé boh jakeuet padé ateueh dasar kias. Meunan watée geukheun kias. Bék kih, kih puroh, koh purieh. Adak rhot tukang sidroe, talo-talo lhée keupacut awak péh jok. Pane jeuet koh purieh? Contoh, sabu-sabu. Contoh, sabu-sabu. Silop lam hadih, meurumpok sabu-sabu, ha, meurumpok. Karena hana sabu-sabu watée nyan. Ha, lop lam Quran meurumpok sabu-sabu, pane meurumpok sabu-sabu? Hana lam Quran sabu-sabu. Nyang na lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai orang-orang yang beriman, "innamal khamru," sesungguhnya khamar, dan terus, terus, terus segala macam, wal maisir dan seterusnya, ya. Ha, rijsun min amali syaitan, nyan buet syaitan. Fajtanibuhu, tinggalkan olehmu. Nyang geuseubut dalam Al-Quran khamar. Laén hana geuseubut, sabu-sabu hana geuseubut, ganja hana geuseubut, lém cak kaméng hana geuseubut, boh trueng syueng hana geuseubut. Karena boh trueng syueng nyang tapajoh memang pungo di cit. Hana geuseubut jih. Meucit takalon Quran na geuseubut boh trueng syueng. Hana jih. Ha, beugeuseubut lam hadih lém cap kaméng, made in China. Hana jih. Nyang na geuseubut khamar. Keujeuet teuma khamar nyoe geupeuhareuem, karena dia itu memabukkan. Berarti meunyoe nyan ilat, sabu-sabu hareuem cit, keujeuet karena bisa memabukkan. Ganja hareuem cit karena bisa memabukkan. Dikiaskanlah sabu-sabu nyoe kepada khamar. Artinya dikiaskan sesuatu yang belum ada nas. Nyoe kan golom na nas sabu-sabu, hana nas Al-Quran, hana nas dalam hadis. Ha, sesuatu yang belum ada nas dalam Al-Quran dan hadis dikiaskan kepada sesuatu yang telah ada nas dalam Al-Quran dan hadis. Karena sama ilat, sama alasan, yaitu bisa memabukkan. Ha, bak enteuk ilong hana masalah lom piek sabu-sabu, karena hana meutuléh lam Quran sabu-sabu, wa yahrumus sabu-sabu. Ha, atau dalam hadis, wa yahrumu SS. Ha, hana meutuléh. Lom piek maju, hanjeuet. Karena nyan berdasar hukum kias, lagée geukias padé bunoe bak gandom. Idroe putra na kias, ci neupeugah bak lôn. Bèk neupeugah-peugah kias nyoe kias jih. Putra kias, ci kias, ci peugah contoh. Putra dan kias. Nyang na nyang keu kieh puroh, koh purieh. Adak rhot pih kon sidroe, talo-talo, lhèe ngon peucok, awak péh jok. Ha. Ka jeulaih? Jeulaih. Peue keuneuk runyoh droe? Ya, ôn hai lé. Ya, ôn hai lé. Kon kabeh, ôn hai lé. Peue na hai laén. Ha. Nyoe kurma, Ustaz, na teumasuk dalam makanan yang mengenyangkan. Ha? Kurma. Karena saat itu, waktu Rasulullah itu adalah kurma ngon gandom keunan jakeuet. Ha, laén peue na hai. Keu jih ka teungab that, lagèe hi ka keuneuk kon peue. Nyan teungku bajèe itam lôn putra keuneuk tanyong. Ka bunoe abah ka teuhah jaroe, ka meugawang-gawang. Cit tanyong putra. Keupeue na terjemah keu pertanyaan gob Irot? Irot pertanyaan droe putra. Nyan kan kebiasaan ketika malam nisfu, taseumayang, seorang taseumayang nisfu. Ha? Ya, ketika taseumayang nisfu Sya'ban, orang kan, Kon, kon. Ketika malam nisfu nyan dengan. Ya, ha. Seumayangnya. Padahai, seumayang peue? Padahai yang disunahkan, seumayang tasbih. Seumayang tasbih nyan kan hana mesti malam nyan macam cara buka. Kon, Irot tanyong peue neujelaskan. Cit tanyong jipeugah. Ya, lôn troh watèe insya tu. Bèk dijelaskan Irot. Ya lah, hai patéh iko pun tu. Terjadi perdebatan di kampung. Kadang-kadang kan ureueng cit, nak seumayang, ka siap-siap ureueng seumayang. Tapi ketika nak seumayang, hana seumayang. Untuk menghilangkan nyan bunoe. Fenomena seumayang nisfu. Padahai kan seumayang tasbih, kapan pun bisa. Nyan untuk tapeugadôh nyan di masyarakat. Bèk ilèe, bèk ilèe keu tapeugadôh. Keupeue bèk that tapeugadôh ilèe? Peue teuntèe that salah. Kadang-kadang buet beutôi. Kon peugadôh seumayang. Keyakinan ureueng. Ureueng ka geupeugah, "Oh, nyang seumayang Quran, seumayang apa?" Ya. Pemahamannya ni. Nya, nya. Nya. Di ureueng geutanyoe geupeulaku seumayang tasbih. Kon nyan, nyan? Seumayang tasbih nyan seumayang nyang rayeuk that pahala. Rayeuk that pahala. Nah, keu jeuet rayeuk pahala, saboh rakaat tatasbeh, 75 goe tabaca tasbeh. Dua rakaat 150. Tiga saleuem, dua goe saleuem, 300 goe seumpat tabaca tasbeh, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sigoe tabaca tasbeh geupeugah lam hadih. Tiga. Uroe akhirat, keunan geupeugah, amalan nyang ringan diucapkan, nyan keuh tasbeh. Ringan diucapkan, tapi berat dalam timbangan, yaitu tasbeh. Sigoe tameutasbeh, singoh uroe akhirat geupeuék céng tasbeh nyan. Geupeuék blah runoe langit dan bumi bersama isinya, blah runoe geupeuduek. Mantong geuhon tasbeh ketimbang langit dan bumi bersama isi, nyan sigoe tabaca. Sigoe tabaca. Nyan hadih nyan. Nyan keuh haba ulama hadih nyan. Kalon laju, amalan nyang ringan diucapkan tapi berat pada timbangan. Nyan keuh tasbeh. Sekali kita baca, dia lebih berat ketimbang langit dan bumi bersama isinya. Man deungon na taseumayang tasbeh, padit goe tabaca? 300 goe. Man meunyoe hana taseumayang tasbeh, na tabaca lagèe nyan, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Na tabaca 3 minggu sigoe troh 300 goe? Hana. Sibuleuen sigoe na tabaca troh 300 goe? Hana. Sithon sigoe na tabaca troh 300 goe nyang lagèe nyan? Tan cit. Untông na tatasbeh. Man sigoe tabaca dumna geuhon, bayangkan nyang tabaca 300 goe, dumna geuhon. Maka geupeugah seumayang tasbeh nyoe seumayang nyang paleng rayeuk pahala. Maka adak jeuet siuroe simalam beuna sigoe tatasbeh. Han tateumé malam, uroe. Han tateumé uroe, malam. Oh, han ék siuroe simalam, sigoe. Ka keuh minimal asbu', 3 minggu beuna sigoe. Oi lôn han ék 3 minggu sigoe, minimal sibuleuen beuna sigoe, syahran. Sibuleuen beuna sigoe. Oi lôn han ék sibuleuen sigoe, atawa han meuteumé, minimal sithon beuna sigoe. Di ureueng tanyoe geupeuca laju. Minimal hana tiep uroe, hana 3 minggu, minimal sithon na sigoe. Nyang keu nyan geupreh lé ureueng tanyoe. Hana cit sithon sigoe, minimal seulayi udeb geutanyoe lam donya beuna sigoe tasbeh nyan. Kon dit pahala. Singoh watée meukarat han sép boh céng nyang geupeuduek meukram geuh. Talo langét, talo bumoe, talo aras, talo kursi, talo mandum bersama isinya. Kon dit. Sigoe tateumé pingku ata nyan, sigoe tateumé peulaku, nyang keudua. Maka nyan bék tasia-siakan. Ha, teuseurah hadis nyan hadis hasan. Ha, tapi amalan nyan, meunyoe amalan tasbeh bunoe hadis sahih. Ha, tadong radeh, nyan masalah. Ka. Meunyoe dubnan rayeuk fadilah seumayang tasbeh, keupeue takeubah? Maka bék takeubah. Timoh peutanyaan, pajan teuma tapeulaku seumayang tasbeh? Seumayang tasbeh nyan seumayang nyang hana meuikat deungon watée, jeuet uroe, jeuet malam. Peue buleuen teuma tapeulaku seumayang tasbeh? Seumayang tasbeh nyan hana meuikat deungon watée, beda ngon taraweh. Meunyoe taraweh harôh buleuen Ramadhan. Meunyoe Idul Fitri harôh 1 Syawal, Idul Adha harôh bak 10 Zulhijjah. Seumayang tasbeh hana teuikat deungon buleuen. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadhan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Beurangkapeue buleuen jeuet. Karena seumayang tasbeh bukan seumayang nyang berwaktu. Beurangkapeue buleuen jeuet. Beurangkapeue uroe jeuet, beurangkapeue malam jeuet. Dan seumayang tasbeh, seumayang nyang hana sunat beurjamaah saban lagée duha. Saban lagée sunat qabliyah ba'diyah cit. Ha, seumayang tasbeh teumasok salah satu seumayang sunat nyang hana sunat beurjamaah lagée tahiyyat masjid, lagée seumayang sunat wudhu. Nyan teumasok seumayang nyang hana sunat beurjamaah. Ha. Maka meunyoe na peutanyaan, peue huköm seumayang tasbeh? Sunat. Na rayeuk pahala seumayang tasbeh? Rayeuk. Pajan tapeulaku seumayang tasbeh? Beurangkajan jeuet. Peue uroe, peue malam? Uroe jeuet, malam jeuet. Peue buleuen tapeulaku? Beurangkapeue buleuen jeuet. Na sunat beurjamaah? Jawaban jih hana, ka abéh. Kiban. Na meuri seusak dafah nyan. Pun na salah lôn jaweueb. Peue pandai salah atra meutuléh nyan. Nyang salah ka atra takarang. Nyan kan barang meutuléh. Peugah lagée atra meutuléh, keu geutanyoe peugah hana hék bak tapeugah. Dah hana beuban tapi. Meunyoe tapeugah atra takarang, jantong teuseuuem, bibi teumeutat-tat, geutanyoe meuemosi, hana peue pih. Nyoe teunang bak tapeugah. Peue pandai ya memang lagée nyang meutuléh. Itanyong gob na sunat beurjamaah, hana. Buleuen Ramadhan jeuet tasbeh, jeuet. Zulkaidah, Zulhijjah, jeuet, beurangkapeue buleuen jeuet. Uroe jeuet, jeuet, malam jeuet, jeuet. Mat, na hék tapeugah. Maka meunyoe tapeugah atra beutôi, hana hék teuh. Peue pasai hék teuh? Peugah lagée meutuléh. Kon nyan? Ah. Kon ka jeulaih. Hana jeulaih lom. Adak jeulaih lom anggab gohlom. Nyan pat cit mantong meukrot-krot lam ulée geuh. Paki pulan, paki pulen, meunyoe meunoe kiban cit kamoe meudeh. Nyan ka bunoe ka seso, buka bodron gak. Bèk teuntang hana tapi peuluang keu ahlul bait, keu po rumoh. Buka, ci mubuet po rumoh, puta neuruah. Cuman pakon memang geupeugah berjamaah. Pakon pulan, pakon pulen. Soyu. Soyu. Peue na geuyue lam Quran? Hana. Na geuyue lam hadih? Hana. Na peundapat ulama geupeugah sunat tasbeh berjamaah? Hana cit. Kiban. Peue keuneuk runyok? Ah. Nya. Jinoe karena lagèe nyan, maksud hana geutuléh lagèe nyan, hana sunat berjamaah. Jadi na sebahagian nyang bid'ah katanya. Hah? Na sebahagian nyang bid'ah katanya. Putra bid'ah? Malam 10 Syaban lagèe seumayang tasbih. Nya. Bid'ah. Bid'ah. Meunyoe cok tasbih khusus peuduek bak malam nisfu Syaban, seolah-olah malam laén hana tasbih. Dan taboh nan lom tasbih nyan peue seumayang, seumayang malam nisfu Syaban, meutamah lom salah. Nyang peurtama salah, Cok tasbeh khusus jak peuduek beumalam nisfu Syakban. Malam laén tôb buku han tapeulaku tanyoe. Keujeuet karena tanggap seumayang tasbeh nyan seumayang malam nisfu Syakban. Malah kheun lom. Kiban malam nyoe na seumayang nisfu Syakban. Ata tajumlah bak pertanyaan malam seumayang nisfu Syakban. Ata takalon buet ternyata seumayang tasbeh. Pasoe lam amplop nisfu Syakban. Ata tabuka soe dalam tasbeh. Ka meutamah salah lom. Meutamah brat salah lom, lom bak niet ladôm. Saja lôn seumayang malam nisfu Syakban dua rakaat. Padahai seumayang tasbeh meutamah runyoh lom. Kiban bid'ah. Kiban malam nyoe, rhot luweue teuh. Ladôm ka ipike nyoe sang ustaz ka keuneuk Wahabi malam nyoe. Kan na lam pikeran ureueng meunan. Ata tapeugah ka beutôi, ata tapeugah buet beutôi ka Wahabi geutanyoe teuma. Ata tapeutimang khurafat ngon bid'ah ka ipeugah lé geutanyoe nyan keuh nyan Ahlussunnah wal Jamaah. Ka meutamah runyoh teuh cit. Pane na meunan jih. Kiban. Bukan pike lôn Wahabi malam nyoe. Meunyoe lôn Wahabi, Wahabi kitab meuteuk. Toh teuma nyang ka geupeugah seumayang tasbeh sunat berjamaah. Alhamdulillah. Toh teuma nyang geupeugah malam nisfu Syakban nyan keuh nyan malam tasbeh, malam seumayang tasbeh nyan keuh nyan seumayang nisfu Syakban. Nyan pih alhamdulillah. Artinya malam laén hana tapeulaku, khusus tapeulaku malam nisfu Syakban. Bahkan masyarakat menganggap seumayang tasbeh nyan, nyan keuh seumayang malam nisfu Syakban, seumayang nisfu Syakban. Meutamah reuloh lom. Keujeuet reuloh. Nyang peurtama, tasbeh nyan hana meuikat deungon uroe, hana meuikat deungon malam, hana meuikat deungon buleuen. Nyang keudua, seumayang tasbeh nyan hana sunat berjamaah. Ka jeulaih? Peue jeulaih droe? Hana ka jeulaih droe, meutamah runyoh jua-jua. Adak ka azan hanjeuet tapiôh ilée. Ha, hanjeuet tapiôh, meutamah runyoh nyoe. Seumayang bak awai watée, huköm jih sunat. Nyoe bukon. Tapi peugah huköm nyang jeuet keu peugangan bagi manusia nyan fardhu ain. Jadi dihuköm lé ureueng bék meuraba-raba, mulai muda sampai ka putéh ôk, teumantong teuraba-raba tanyan, gadoh krek kroh sabe. Ha, menjaga kesatuan dan persatuan umat wajéb. Kon sunat lagée seumayang bak awai watée, wajéb. Ha, ka. Seumayang duha, seumayang qabliyah, na sunat berjamaah? Hana. Seumayang tasbeh juga hana sunat berjamaah sama. Hana sunat berjamaah. Nah. Kiban. Ôn han ilée. Ya. Jadi, malam, seumayang malam tasbeh nyan, karena kebanyakan masyarakat beranggapan bahwa itu seumayang akhir tahun. Akhir tahun adalah malam tutup buku, segala amal akan dinaikkan ke langit. Ya. Jadi, dengan dasar pemikiran seperti itu, maka dia berlomba-lomba datang ke tempat-tempat masjid atau meunasah untuk salat malam nisfu Sya'ban. Ya. Ibangun atas dasar pemikiran. Ya. Nyoe, kan peugah nyoe. Kon, nyoe ibangun atas dasar pemikiran. Kiban droeneuh nyang peugah, droeneuh nyang peugah. Masyarakat nyang seumayang nyan, nyoe ibangun atas asumsi pemikiran lagée droeneuh peugah tanyoe. Nyan maksud lôn. Masyarakat nyang ka seumayang di meunasah, di masjid dan di musala malam nisfu Sya'ban, nyoe ibangun atas dasar asumsi lagée droeneuh peugah logika tanyoe, nyan meunan maksud lôn. Meunan. Ka keu nyoe berarti. Ka meunan? Tapi nyoe habéh tapeugah bak kaji azan. Panyang nyoe. Nyan geukheun barô seurangan. Galom bi jawaban. Ka bunoe ka nyan dalam bentuk seurangan. Tapi jawaban galom tabi. Ada istilah Ibnu Khaldun geupeugah kata pengantar 600 halaman. Nyan mantong dalam mukadimah Ibnu Khaldun. Teutuléh mukadimah, neukarang saboh kitab, 600 halaman mantong geupeugah, nyoe mantong mukadimah, galom geupeugah asoe. Bayangkan asoe. Mukadimah mantong na reutôh halaman. Meunan cit nyoe, dari Maghrib bunoe sampai Isya nyoe mantong mukadimah, gohlom na jawaban. Pajan cit jawaban, thon ukeue teuk. Hai lheueh habéh nisfu Syakban nyoe, kon nisfu Syakban ukeue. Tabeuet hamé ukeue, pane meurumpok nisfu Syakban nyoe, kon nisfu Syakban ukeue tapeugah lé. Jadi, nyoe gohlom habéh. Dan gohlom teubi jawaban, mantong dalam bentuk serangan. Mantong dalam bentuk serangan. Makanya, peue adak nonton lé ureueng bak YouTube, ipike nyoe peue ka keuneuk meunoe. Gohlom na jawaban, gohlom habéh jawaban, dan gohlom final. Ka meunan? Ha, nyoe gohlom final, gohlom habéh jawaban. Baru dalam bentuk mukadimah dan dalam bentuk serangan-serangan ilée. Enteuk baru tabi jawaban. Man tabi jawaban nyan Jumaat, peue, malam Hamèh ukeue, ka lheueh nisfu Syakban, ka paih. Ya. Ustaz, Ustaz. Jadi masalah tasbih nyoe lôn prediksi takot terkhawatir kan. Ureueng nyoe ragu bak kubu, nampak Nabi jawaban PO. Masalah ureueng nyoe. Geutak carông droeneuh. Geutak carông ban mita akai. Hana soe tham seumayang tasbih. Geutak gawat droeneuh. Soe tham seumayang tasbih, seumayang nyan cit seumayang sunat, dan seumayang nyan rayeuk pahala. Meunyoe dub malam laén tam tasbih, malam nyan teuk, malam nyang di Jibril geujak bak Rasulullah. Rasulullah neuistirahat malam. Neujak Jibril, "Muhammad, beudôh, beudôh. Qum, qum, beudôh. Malam nyoe malam nisfu Syakban." Rasulullah teungoh geuéh geupeugah di Jibril, "Beudôh, malam nyoe malam nisfu Syakban." Mak geutanyoe peue taduek? Rasulullah maksum, hana dosa. Dan Rasulullah jaminan syurga. Geujak Jibril geupeugah, "Muhammad, qum, beudôh." Preuet teukeujot. Malam nyoe malam nisfu Syakban. Meunyoe dub nan nyan ureueng geupeugah Jibril, geutanyoe teuk nyang peureutée beurakan batée bak ék nam. Han tabeudôh malam nyan tapeucat boh idong u langét. Padahai habéh umu beurakan bak ék nam nyan, bak ék preso idéh. Nyoe bukon. Dub Rasulullah jaminan syurga. Beudôh, qum, beudôh. Nyang keudua, atra cit gara-gara droeneuh cui. Nyoe teukeudi suboh malam nyoe, bèk meudaleh keu lôn. Nyang keudua, bak saboh malam gadôh Rasulullah di rumoh. Preuet teukeujot Aisyah. Ho Rasulullah, hana deuh. Bahasa geutanyoe geuteubiet luwa pintoe neujingeuk, rupanya Rasulullah ka u Baqi. Karena Masjid Nabawi, bintéh rumoh Rasulullah ngon bintéh meuseujid saboh. Tateubiet dari Masjid Nabawi, tajak 50 meter langsung Baqi. Nyan peumakaman inan. Rasulullah keunan neujak. Neujak laju Aisyah likot, coh, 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 coh Aisyah. Ka seutôt. Geutanyong Rasulullah, "Peue taseutôt lôn?" "Nyoe Rasulullah." "Keupeue taseutôt lôn?" "Lôn pike Rasulullah malam nyoe neuwoe ho laén." Neuwoe ho laén. Karena malam nyoe jatah lôn. Nyoe. Kon Rasulullah. Malam nyoe lé Allah neupeubeubaih ureueng, neupeuamphon ureueng, neupeuamphon dosa dan neupeubeubaih daripada api neuraka sebanyak bulu domba daripada lé salah saboh suku nyang awaknyan nyang ipeurara kibah nyan kon seureutôh, kon siribèe, meuploh ribèe. Malam nyoe Allah peumeurdeka umat Islam lagèe nyan. Ploh ribèe. Teupeuamphon dosa. Ya. Berarti malam nyan kon nyoe malam nyang agung. Agung malam nyan. Jibril tegur Rasulullah. Beudôh ka saboh. Bunoe Rasulullah nyan geupeugah. Agung berarti. Malam nyan malam agung. Ha. Dan geupeugah lé Rasulullah, malam nyoe mandum ureueng geupeuamphon dosa lé Allah, keucuali dua. Nyang peurtama dosa syirik. Na muphom dosa syirik? Hana. Nyoe batèe cicém nyoe meunyoe tapakèk han deuk teuh, syirik. Nyoe gleueng nyoe meunyoe tapakèk han lheueh itam, syirik nyan. Hai pajoh lé apui, syirik nyan. Meunyoe lôn that nyoe bak takue dak lôn jak ikeue polisi aman, syirik nyan. Ha, barang kapeubuet segala macam, jak bi u likot, jak peuduek u likot, lalu lé bacut bèk ganggu geutanyoe, syirik nyan. Koh ulèe keubeue peulé lam laôt na po, na mangat taharkat geutanyoe, syirik. Barang kapeue makanan cok peulé langkung lam mon tuha lé keudeh, syirik. Ubena dosa geupeuamphon lé Allah, keucuali dosa syirik. Dosa syirik, mensyarikatkan Allah. Nyang keudua, dosa, nyang keu dosa putôh silaturahmi. Dosa permusuhan, dosa dendam, dosa putôh silaturahmi, dosa sakét até, dosa iri, nyang dah. Beungéh segala macam, putôh ngon tetangga, meulhö ngon kerabat segala macam, itu tapi ngon hak kudam, han geupeumeu'ah sampai maté. Nyan malam nyan han geupeuampôn dosa. Nyan dua macam nyan han geupeuampôn. Ukoran jih jok jaroe han tatueng. Prak jok jaroe, trup tatarek. Plak iboh saleuem, buat tapaléng laén. Ampôn na. Dan nyan hana keumodal tawoe u akhirat. Taneuk meurumpok ngon Allah Taala nyan modal taneuk mé. Bak malaikat inan lam kubu kan ka geungkho teuh di Mungkar wa Nakir. Igop ijok jaroe, tiok trap tapaléng. Assalamualaikum igop trap takundok. Han lheueh teuh. Han jeuet nyan keumodal taneuk woe bak Allah. Hana peue tagung-gung droe seumayang beurjamaah, hana piôh-piôh meunyoe nyan modal. Hana peue tagung droe ta-iktikaf lam meuseujid, hana teubiet-teubiet meunyoe nyan modal, han lheueh teuh. Nyan ka modal woe tamong syeuruga, modal woe tamong neuraka. Nyan atra nyan han geupeuampôn na. Nyan dua boh dosa han geupeuampôn, geupeuampôn. Ha. Mandum nan gét malam. Malam-malam gét, tapeubuet ibadah nyang gét, ibadah nyang paleng le pahala lom. Soe tham? Soe tham? Soe tham? Hana soe tham.